posachedwa apa tikupasirani zimene anayankhula MP wamkazi wina amene amakhala ku Phalombe, ndipo zimenezi anayankhulira pamene amachititsa msonkhano a chipani cha DPP, ndipo mlendo wamkulu olemekezeka wa msonkhano umene umachitika ku Phalombe pa Mikowi ground anali a Vice President a Southern Region a chipani cha DPP, ndipo MP wamkazi amene anapasidwa mpata kuti ayankhule iyeyo anayankhula izi zokhuza MCP komanso kupera kwa mafuti kumene kungazakhale kuti kwachitika. Bwana, ngati pali chinthu chimene chatipweteka kwambiri ku Malawi kuno ndi kulowa kwa Chakwera, kulowa mboma. Bwana, anthu mukuona apawa musaone nkhope chonchi, anthu awa sanaje awa. Zonsezi ndi chifukwa cha utsogoleri wa nkhanza oyipa wa Lazarus Chakwera. Kubwera kwanu bwana, kubwera pano pa Phalombe bwana, mwaziziritsa mitima ya ana anu awa. Tikufuna bwana tinene, lero ndi 15 September 2024, mawa ndi 16 September 2024. Bwana, exactly 1 year from today, limene lili mawa 16 September 2025, bwana inuyo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ndi SG wakhalapa mudzakhala mutamuchotsa Chakwera pa mpando. Ndikufuna ndikupanga ni promise anthu aku Phalombe kuti timu iyi ili apa ipanga china chilichonse chotheka koma Chakwera pa mpando akuchoka. Sitipanga zocheza. Vice President 1 wakonzeka, SG wakonzeka, akwera mwamba, alowa pansi, aenda pamadzi, akwera mapiri koma Chakwera akutani? Mantha tilibe. Zikumveka Malawi? Mantha tilibe. Mwamva achisale momwe ayankhulira? Akuoneka ndi mantha? Ife tipanga china chilichonse. Amene akufuna kuti mangati mange, amene akufuna kuti iphe, koma dziko lino lititenga pa 2025. Kaya akufuna, kaya sakufuna, koma dziko lino tikutani? Munene tumwa mphamvu amva Chakwera. Kaya akufuna, kaya sakufuna, dziko lino pita akutani? Inu. Chipani cha anthu ichi, chipani cha ndani? Akuti tiyasamalira Chakwera asafe, akhale ndi moyo. Ndiye ndikayamba kuyankhula muziti mwamva eti Achakwera musafe, mukhale ndi moyo, kuti chaka chamawa mudzaone Peter akulowa pa mpando, mudzakhaule. Kuno ku Phalombe kwakhala kukumabwera anthu ena amene akumanena kuti akubweretsa Malawi Congress Party kunoko. Ndikunama? Mwauzetu bwana wangati ndikunama. Pafupi kumabwera kumapanga misonkhano kuno chala mwamba, kumachoka uko kumabwera kumapanga misonkhano kuno. IMCP ndikufuna ndikuuzeni lero, kuyambira inuyo azikhale ng'oma, achimwendo Richard Chimwendo, asekretary general IMCP ku Phalombe kuno sikoti muzisewera nako, kuno ndikwapita kuno. Azikhale mukumabwera ku Phalombe, achimwendo mukumabwera ku Phalombe. Pamene ife tikafuna kupita kudowa kapena kulilongwe mukumatimenyera anthu athu. Ndikufuna ndikuuzeni lero, ife anthu akumwera takwiya. Zikumveka? Takwiya. Kuyambira lero pa 15 September 2024 tikukhoma Phalombe, tikuitseka Phalombe. Zikumveka? Chala mwamba azikhale achimwendo Achakwera ku Phalombe musabwereso. Chala mwamba kuno ndikwa Profesa Arthur Peter Mutharika ndi DPP. Chala mwamba DPP waye, Profesa Arthur Peter Mutharika waye,
kusanja simukweza chala mwamba kunoko kuphalombe lero takoma, Mwanamveka ali apa wakoma, Chisale ali apa wakoma, Mukito ali apa wakoma kuno, MCB sabwereso kuno, chala mwamba zikumveka eti takoma kuti kufuna zitipatsa bibi amene weti chala mwamba cha Suleiman, chala mwamba. Zikomo kwambiri. Taombereni manja bambo Suleiman. Chala mwamba cha Peter, chala mwamba cha Mwanamveka, chala mwamba cha Mukito, DPP waye! Zili bwino ete. Ndikufuna ndivomerezane nawo bambo Suleiman. Akuti mademu amene anapanga aja achina Ntambo, kaya achina ndandani anapanga museumu, ndikumaphwanya zinthu, mademu amene ajawo achepa. DPP simapita kunseu, Professor Arthur Peter Mutharika amaletsa, koma mukadzaba vote, zikumveka? Mukadzangoyesera, kuyesera, muzivomera. IMCP, mukadzangoyesera, muziyankha mamphamvu. Mukadzangoyesera, kungoyesa, kuba, voti, yapita, Arthur Mutharika kudzaterera. Zikumveka eti? Ife azimayi tinachalira kale bambo Suleiman, bambo Norman Chisale, tinamanga kale nkhaniyo. Ngati Professor Arthur Peter Mutharika mutamuchite china chilichonse, pakati pakandi kummanga, kaya mutenga muzabera mavoti, achakwera tikupangani promise abusa, kuti ife azimayi, maka ife ku Southern Region, ndiye waku Eastern Region, tabwerani apa Maika Ndewu, tabwerani apa, tinene pano eti, ama news ali pano, pepani ya VP, ife azimayi tinamanga kale chinthu icho. Mwaona awa, ndiya director amayi ku Eastern Region, ndeti ndi director ku North, director ku Central, ose alipo. Akadzangoyesera kuba mavoti, kapena kumumanga Professor Arthur Peter Mutharika, kapena kumanga Machola Mwanamveka, kapena kumanga Mukito, ife tidzavula maliseche tikalowa kumpanda. Abusa akonzeke. Abusa atani? Azimayi tayimba ni nthungululu. Allah asamati tole iyayi. Dziko lino ndilathu abwana VP. Dziko lino ndilandani? Bwana Utu unali kuyankhula kwa mayi amenenso ali MP wa chipani cha DPP kunenesa kuti MCP ikazachita zokuti ibere mavoti azisankho, azimayiwa sazakukhala ayi koma azayenda ofula kupita